Esalo. My when I mean, I be wa no way. My dear Enogie, I really appreciate you. If I say I no appreciate you, na lie I lie. Also with others, wey e still dey there, wey e still dey talk, wey e still dey fight for me. Oya wese. Because wa when e hasa no wa, e me go ni ya hasa no wa. Eto salo buara ni mega. O afia nko salo ba no wa ya fefe ro. Igi owo wa ya fefe, owo wo efo wo wa yeye. Ai mi eve wo wa yeye. Emi kemi wari obo ya. Ala oda, ala oda wa kia me. Ala oda, ala oda, ala oda wa kia uge. Ala oda, ala oda eme uge. Osalobua ni mega na kia bless una. He go bless all of una. All of una. The one I know in name, the one I no know in name. Baba God go dey bless una. That's why I just come out with my Bible. Yahweh, always say the truth, nothing but the truth. Me, when I dey here, e don tey when I dey Europe. You know me, Yahweh, ojomo, aye, wagona. Ima worry, eteme no gan. Oja ko ya ni ariri eme, imo ya yo sa obo abo. So kwa ma wo sa obo na, egele exist. Oga exist. Oto, on be money. Ima worry. But I say make I use this opportunity to thank all of una. Waya wese. My dear Enogie, and the rest of the people wey still dey there, wey dey talk, wey still dey help me, Izenunu me. Okona Imagbe Obi one day. I never slap her one day. Only say na my Bible adia. God is my witness. If I slap you, make this Bible make it ask me. But if I don't slap you, everything I leave am for God. Yahweh, ọmọ ra fugbe. Ere ya, ere ma na gbon wo ni asi eni, ni asi ya woto. But I don't mind. I don't say yes. The God wey I dey serve, he no dey sleep. Okay? So, anybody wey be say yes, anything wey dem dey do, I leave them for God. I leave them for God. Ire tinye gbeme, osa etime. You wey still dey put cry for me. If dem go do you o, e good. If dem no go still do you, e still good. You get mama, as you get your own mother, wey be say yes, ya do agbuwe. If you like am, okay. Ya wa agbona, agwan, agwan, ma gwan ta ye. Okay. So I no go say because say people dey talk, now I come say una no dey talk well. Yes, I appreciate everybody and I thank everybody for una talk, for una quarrel, una dey quarrel. If I see who wey ime no gun gun ya gun, ya geri ya be nyana, I bet you. Ya ria. 'Cause ya do ge me well, yes. I no dey, I be person wey be say yes. You wa be here were. Ima, ibi me ma gbiyan de. Me wo bi ere kan ya fi obi. You see the lie wey dey put for my head. I don't know why you just hate me. Dey put lie for my head every time when you come out. Me wa ya do ro bi. Iro bi wa. Na my own I dey do dey go. Una say I no dey exist for una. Una say leave me, I can live my life. Ido kpoku wa. Ima eti ebo ni bi wa there. I dey always dey play with una children. Ide a gift ide legi wa. Then wa ero doni na. Ike di and the gift i send e bi wa. Wa we ni unu wa. Wetin una say make I do for una when I no do as a mother? I do everything wey mama dey do for pikin. Some mother dey when they go abandon their children for Africa, they no even worry. Our lady, I never do such thing. I make sure say yes. Na wear the best dress, the best shirt, the best thing so far. Nobody only wan fight for me. E good. But these people wey dey fight for me, so God go bless una, my brother and sister. Osalobua no here dey bawa. No wa we gbina me na, ero Osalobua me, ero we gbina no wa. I really appreciate all of una. I appreciate una. Una do well. Yeah, well, ate bio, abi omo, omo we bio wa. But iba me mi wu, na wa gbe me yi hiana. They no fit kill me. Aze wa, wa ze me kpokpo hian. Ohagume, dem don dey do kitikiti as that guy talk. Ohagume nwa Mary kpuyoto, iwa ke tu ya no koto. Waya wese. Ya we, mo pa na bie, no be only pikin wey you born for your TOT be pikin. I see all of una as pikin. I see all of una as friend. Waya efefere mana wa ma insult him there. Because owa no we yes, is your being. So, when omo eve yona, they no even can wo. Abi Joy, Mike, abi Mike, abi how they dey call you. Wetin happen? Evola we gbia. No dey put cry for something. Na no say una no dey like good thing, okay? Una no dey like good thing. Let's be frank. Eh? Why you go come dey put cry when person dey talk? You wan make I send the cry back to you? I will send am back to you. Eve aro owa. Don't just, hey, I try, don't try people. When person dey talk, wetin you know say yes, dem no go do, you no do another person. I go return that cry back to you. Me eve, where me eve, where is eve, awo ebolo. Wetin dem dey do me so, ara which way una go am? Eve ni la owa, but una go am, where he was any na which way? Wa me eve, efo we go wa we. Eve fo we go wa we, fo we go. Uga eri ke mi boy, eve fo ke ami wa, e ke ami we da gbon we. Because na una dey for the people wey dey hide for something wey una dey do bad, which is very bad. It's good to be good. Say the truth. The truth will set you free. Na ede gbe wa ya mu Bible me wa do a misbehave. Wa mi no kin, wa mi no te mata, wa ya te mata ye me, wa mu un no bayo, wa mu na yo. It's very bad. Una still know say e dey everybody body. Even though sef you put cry or you no put cry o, e dey everybody body, fine. But no be say you go come dey put cry for when person dey talk. Oh, how you feel why me? E don pe iwe re ne, emo no sa wa dia mo. Emo no ri uji ni je. Emo no e we yes, iji ya, e na hu. Oye ne na, ibi, every boys na ne ya la dia na ya te bo ni ji ya mia. No, no way. You can't insult their mother. Ima we nu where you go. I no say make you no marry. I no say make you no follow woman. But when be say yes, you come dey insult me, say, "See wetin I do or see wetin I no do." I no dey insult anybody. Ma we nu where you where, oho nu arie, nu where you. I always dey pray for una. There's no way when I no dey pray. I dey pray. But why? You come dey, eh? Thank you. So why? Eh? So I just say make I come thank all of una when dey fight for me, when dey do the something, okay? When dey talk to me. Why you go, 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 why? 'Cause